Max i Ecik. Max był 5 razy dzieciaty, ale szworce ino pszą. Nie mógł strowić, że 5. Ecik był świdraty, bez to przerąbane miał. Cyla dość już tego miała i Maxowi się przyznała, że to Ecik jest od niego, a ta czwórka z innym miała. Moi roztomili, widzicie, teraz rozpoczynamy dziedzictwo Śląska, ale nie sakralne, a kulturalne. Kultura na Śląsku jest ogromna, jest do czego sięgać. Zapraszamy z panią Jadzią i jej ferajną. Do zobaczenia. Witam was pięknie. Nazywam się Jadwiga Szymik i chciałam was zaś zaprosić na kolejne pogodymy po naszemu Przybunkawie. Byćcie tak radzi, przyjdźcie do tego pięknego skansynu na 6 na wieczór 21 sierpnia. Pogodymy, pośpiewamy, a na koniec coś ekstra. Potańcówka z Pszczyńską Orkiestrą Ludową. Byćcie tak radzi i przyjdźcie. Zaproszę was.